tutorial ne karon let le tun tum chu request video kha karon siam dona auto tune man dan an dona I chu I FL hian chom sa nei veta auto tune ti na hi chu picture kha chom beta ni chon third party plugins pakhat karon ti tel bok nga chon tun tum chu karon ti mol phau don hei ke ma o nia choi nei track po ya ma mi vocodex kan ti na thaw ka karon mang mai ya chuan I tutorial bi ka tan project hitian haute te kan sia wanga chuan enge picture chu kala chuak don ani tuna hian chuan tan I katlikanga hei po michelina stawa khan MISC ya khan hei picture te hi om tani chuan hei hin ta plugin picker kha open bonula hemi lem kha in zong mai don tani chuan hemi picture ron choma hian I ati the ho hi kan soi pa bok nga chun I nge autotune kan mang don hian autotuning kan mang don hian ama sabera chun kan she tu chu kan track kha aki kan she danga ni mo chen aki ya khan kan danga chu heta hian picture hi chone tai ki si ya om ta tu na ka track semi d ni ta chu wan chon d ya ka dang chun kan scale kha apoi mai le ta ni chen tiang ang la tlungklam hawa hi chon tian major a hian daila tian major ka da chane tlai po ai non ho zongi major scale kha renon ta ni chen ami hi autotune nat zong khan ta ni chen tu nain na bering ka da chinanga chen hei bypass nan ta ka off hei ein off ta autotune te lawin tu na karon zai ve na ki kan play chin longa ho tu na hian autotune man dan kan zir meka autotune tu na hian ka o hian ka apply ani khan ka apply ni ka tikala apply lo ta chen kon le china kan ngai tla chinang chen ai chak berin hei fasin ka danga chen ai kan keyboard d chen scale major ka thlang ta chon ho tu na hian autotune man dan kan zir meka autotune tu na hian ka o hian ka apply ani autotune ka autotune ti lai te kha tlai te pokaron siam ra autotune chuanin I rep fe don chinang miangin ye yo tu na hian in autotune kam mang me ka yo autotune man dam po kan zin mek zela autotune tu na hian ka o hian ka pe ya autotune vekin ka trong don ani ya autotune ya ti khani me ta ni autotune man dan chu choin ta hian picture a hen ron chom ve chu I gender mo tekhinang ko khi tun mi khan ta chone hemi hi gender hin ta ne chone format hei tiang ko nanga chuan helama kanem chuan I ko sin nga tlama kanem chuan a thum don ta ni chuan chu kan play nga kalo nem ba chinanga autotune chuanin I rep ve don chinang miangin ye yo tu na hian in autotune kam mang me ka yo autotune man dam po kan zin mek zela autotune tu na hian ka o hian ka pe ya autotune vekin ka trong don ani ya ka ti khan me ta choin khimi khi ilo mang tel du thei ta ni choin a o kha sin ve khani du lo thei ta kha automation po ti thei ta hemi hi kan right click nga he automation hi me da sei automation ni chu champagne kon la siam don la sha thim lo ko no mani pon I lo lungai lo la kanon mang le vek don ni choin hemi hi autotune nat zong a chak zong kha me ta ni chu I rap panga te chon dule fast pon dai la pai lo ta ma se solo panga ya chon chak deu kha hamoi lo ta ni tro ron robotic thei ta kha bang khan I khibi ki chu ke mani du da han ka da just on bai don ta ni chen hei stock plugins bi ka ati dan chu ni me ta hemi picture mang hian chen thil pakhat bok chu autotune chu I hemi picture a thau hian hei tla hi major om ta pentatonic chu kan sianga blue scale khan ta tro chen all khi om ta ki chu chromatic ti ne khan me ta tia not chan ve ve khana kal ta chen single hi om ta ni single hi kan test le longa chen hei single ka da tunan d om ta ni chen khimi d khi octave sang sang khan ko khi
dia chawa da do ni kan tile chinanga hei a fooling ka danga auto tune chani yerefe don chinang yangin ya yo tuna hiani auto tune kamang meka yo auto tune mandam po kan zin mek zela auto tune tuna hian ka o hian ka pe ya auto tune beking ka trong do na ni ya auto tune ya ka ti khan single na da thai bok ta ni mo ti khen khami o ko trong rang kha note khat lekin a trong cha chani join octave friendship mai khan ta ti khen khimi stock plugins big chu ki khin ta se join I third party hen pakat install chu kan ya chu kan en ho lenga third party a chon hey enters lam na lo khop mai chu mi chu om ta chu ka install a chon chain chu mi chu kan install chon auto tune na chi sang panga ron install ta ni hey auto tune ki auto tune di top che access artist le effects an ta ni chain ki hi bi ki chu ki instrument bi ka khan a ki zon nang khana man thei ta chain tuna chon hey auto tune topic an manga chain he mi hi tune access le artist le effects ni na danglam na tammutuk lawa kha bang khan auto tune topic an manga chain hey tiang kan open a hey enters auto tune chun tan hey chain hey ni chini miang khan a speed khan da ni to chain a fooling ka dalenga tuna tan chon chain kan ki ka hey c kha d king ka thak nga scale po measuring ka thakang chon hey poti perfect ta chain soprano in ka dang hey chu chain hemi enters bi ka chon kan play le chinang tuna hian auto tune mandan kan zir meka auto tune tuna hian ka o hian ka apply ni auto tune ya kha khan mai ta ni hemi enters boy tha ta chain ta khan ka sei tong khan hemi enters big a chon ron chom thado big ta he a vibrate na zong de ka khoi theya chain humanize khiom ta humanize mo natural de le ka siam dan chain hei poi tian kan nem chau khan me kan du dang khan chain ni china mi picture ang khan kan o kha athum le scene khan kan da du chon he tlai format hi kan klikanga chain hemi throw thi kanem chau chon athuma kanem let chon helama kal chon na thuma tlama he na scene ve don tin chu ve lama ke mo che ka play pa le chinanga tuna hian auto tune mandan kan zir meka auto tune tuna hian ka uwa hian ka apply ni auto tune chen he ai cheng le zolin sai pakhat karon ti lenga chin project chu kan open log nga hey project pakhat kala hong le ta hey hi mania kan track sem mania chu de now demo vocals kan record ani chu hey tia track ne na han sem rem nan mo azai da na tanga track an dan tu ta kan sem du kha wang khan chain tu na za hi kan threm pa ne chain azin ron ho o chawlu tu kan da ni ta khan amai zai them lo ni me lo ne o chawlu ta o khang het lo ta kha wang khan chain ei ka vocal chain a khan hey picture kha kalo da chain hey achak bering ka da kan ki po d ki chain hey scale a major ka thlang ta chon kan play le chinang mangai na thu ka ong chain track ki ka ti zoi seta vocal si ka ti ring ta auto tune she te na mangai na thu ka ong eng kim tor chuak chin chu bypass nun na luta athen thil dang zong ai ro pui kha aro pui lai kha ong het lo ta ni to aro pui tia khan chain ta ta khan themi ka on chinanga hen thil dang zong ai ro pui ka aron lang het chat meni auto tune chon mo chain auto tune ko fle chinanga hen thil dang zong ai ro pui chon so heta hen hallelujah anti la ka otla hi hallelujah ha khan ta ni tlemin o kha chaklo deu ta soyang khan aron zin hom ron tlang top khane ko on le chinanga tu ne a chak berin he tian
khan me ta chain enters khan kan ti vele chinanga hei tian enters khan kan ti vele chinanga chain ya fooling ka da veleng chain kan play lenga Hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. ta de khan atutun chu kan shenga a o chak lo lai a tlema azai off pitch de lang chi mo khating ki kha azai lai na lai ju tlema ron lai lai kha atutun chon lo pot ngil lo pot rem zung zung ni chu kha kha atutun man dan chu mai da hemi enter si nei lo kan no man ni mai the kan mai the ta han I telegram group kha link kha description a ko da le a chu chu e la join lo ta non join la join in group a khan ka lo upload anga chain hemi enter si install ve te don ta ni chain hemi lo poi hei khoi tu ra ta ma ma hen chu chu I du choni khoi ko langa ti khan he tun video tan chon khadi khan ni phut se I vocals khoi dan sang sang kron ti dona ti karon ti shia tu na hian chain ale pe ka point vocals khoi dang lam dan dau pakhat karon ti lenga chuan anua an china ka se automation te po kha karon siamanga join o video danga ka in mula zelanga join autotune big chuti khan ni phot ro se I video danga ka in mula zel dunia like and subscribe